How are you? Good, thanks, and you? I'm okay, thanks. What's your name? I am Meirzhan. Spell your name, please. M-E-I-Z-A-E-R-H-I-O-Z-A-N. Okay. How old are you? How old are you? I'm 12. Where are you from? I am from Kazakhstan. What's your address? 39 Kolkhozny Adala. What's your favorite color? What's your favorite color? Blue. 190 қалай болады? 890. 2032. 2032. 2000 and 32. 699. 699. 403. I am Meirzhan. Let's go to the zoo. Қанекей кеттік жануарлар саябағына. Look, these are lions. Қара бұяқта арыстан бар. Look up there. Bears can swim. Қара бұяқта аю бар. Олар жүзе алады. This are kangaroo. They can jump, but they can't swim. Қара бұяқта kangaroo бар. Олар секіре алады, бірақ олар жүзе алмайды. These are angles. They can't fly. Бұяқта бүркіт бар. Және бұлар ұша алады. They have bears. Бұяқта аю бар. But they don't have monkey. Бірақ бұяқта маймыл жоқ. Бауырлар деп қалай айтамыз? They brothers. Бірінші қалай болады? Second. First. Екінші. Second. Үшінші. Third. Келесі. Үй қалай болады? Үй хаус. Дұрыс. Бұл мынау деп қалай айтамыз бір адамға, бір затқа? Бір затқа this are. Жоқ, ол екі адам, екі затқа. This is. Бұл Меирзан деп қалай айтамыз? Бұл Меирзан. This Меирзан. This is. This is Меирзан. Дұрыс. Келесі. Бұлар мыналар қалай болады? Бұлар мыналар this are. Бұлар Меирзан және айыру деп қалай айтамыз? This are Меирзан айыру. Келесі. Так, мынаған қара деп қалай айтамыз? Мынаған қара. Look at the. Ит. Иә. Келесі. Менде бар деген қалай болады? I have. Дұрыс. Менде кенгуру бар деп қалай айтасың мысалы? I have kangaroo. Дұрыс. Мақта деген қалай болады? Мақта. Күшті мақта. Мықты емес, мықты. Емес,
not king strong. Торайды қалай айтамыз? Торай. Торай пик. Пик. Дұрыс. Келесі. Қанекей кеттік деп қалай айтамыз? Let's go. Дұрыс. Жануарлар саябағында. Атсе зо. Дұрыс. Келесі. Арыстан қалай болады? Лайн. Аю? Аю пиарс. Дұрыс. Жүзу? Жүзу. Свим. Дұрыс. Келесі. Кенгуру? Кенгуру. Кенгуру. Секіру? Jump. Бірақ? Бірақ. Бат. Дұрыс. Бүркіт? Бүркіт. Англис. Игл, е? Келесі. Оларда жоқ деп қойтамыз. Оларда жоқ. Not have. Say. They. Don't. Don't have. Маймыл қалай болады? Маймыл monkey. Дұрыс. Ай қалай болады? I. Don't. Ай, аспанда ай. Moose. Тышқан қалай болады? Тышқан. Mouse.